puila hambai sini media person jongno sungtini haino hai kaisa chubo jokhaina ma phaikya thaingkai 26 asam mari constituency bising khobjak purbo champosora bisini 3 number ward sung sini sagrajuk subolok ni deborma bini saksori hamya bote bo paralysis sungjak bini nog nukna pureso bini yaksi side ni yak ungtho bo no kono abo samung khailia ekotai mane borja khaita mane yasa kono malia bo gaba prai binabo 1 বছর hai kasa kasing dongha abon bage borok bong nog nukungni banungtho jaga jungtho bo bebano bondok jak baksa phalka gai nai tong borok kirim khai dongo ye kulogya kolaya bisu ting khanaoi sungtini champo regional lingai sungborok no gabang suba jokhaimya phano hadi somoso eba tiro phano bitiro phano paidoro sung kihisa sung tini regional lingai sungborok no kicha suba jokhaina hini phailajak oro sungtini phaimanja laikya angkai khoi political district ni working president tipramo thani tei anlogi tongo 26 asram bari constituency ni block committee ni tipramo thani vice president ni borong ang suborjin tongo tei logi tongo sini sukuram bo sung sa phaimanja ka sung haino hai kongong kalayo no media bising tibo norobo kicha sini luguro no nong bisingti lugurubo jenu tongai borbo kicha suba jokhainang to karangkai sungbo kabang suba jokhaina phano sungbo yaksugya akono sung je masak khoksakoni borno suba jok tini khaja phaikya sanam sung hambai yoru bisingo yakungda na yakung sa butuno besakaksa yang butuno himjaman maya himya na yagu maya yagu butuno mana ortek paralysis ngatana gado bungma pusu palu kapa sema pos mas ni mane ke papa so kaise kai tona kaisa nung dangata gado no boro doktor na ja Dato ya dato ka aing puta na ja ayo kan molen dokter bunya tei aga khoi bunya ja kha parang ke to purbo sampasra ojan mojan na dani apa na bung kita muka anda bloke sobolok gai gana he koko mita udo doktor na jong pore kai mo banya jomani kita kokomi tabu kita him do lasa suwe him do wota sek ko mita na bala ki maksa ko kita kalian na yo busuro tongna nangan hisa tim ko ya no tuku bomaya mai bo yakmo yakmo chigon thaka na yaku ati sampai kende yani yasa chigon thaka kai o debra gla je yaksini yagarbo mane debra maya yaksini yakbo yakungbo mane bormali ata bormaya mo bomaya mo maya mo yak yang mano yang mano umur ke pusuk kana boyos satu oh da